babu 5 faslun 6 darsu 5 kamin hajul muslim. Thaniyan dimun dun nikahu shigar dewgal wattutugol wa huwa dun an yuzawwija al waliyu konde waliyu on okkitirta waliyatahu mo woni waliyu on min rajulin immorde gorko ala sharti do satti an yuzawwijahu fiyo on ɗon gorko kadi okkumo huwa kanko kadi waliyatahu mo waliyo bimana okka gorko sonnajo mo waliyotoɗa sharti fi on gorko ɗon kadi yo okke sonnajo mo o waliyoto bimana wattutugol ko alda e waɗugol tenge ko ɗum wiyete dewgal wattutugol. Wa sawana fotater dakaran ko gorko li kulli sadakin wa sawana fotater zakara ɓe jantike li kullin goto kala e maɓɓe sadakan waɗugol tenge bimana si tawi no fota siko kala e maɓɓe inni hino ko tenge on ni awlam yadkura ma ɓe jantaki tenge gasata anno harmi wa dalika ɗum li kawlihi sallallahu alaihi wasallam ko mako nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam la shikhara wattutugol ala janfodirgol ala fil islam. وقال أبي هريرة رضي الله عنه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن الشغار في واتتقول والشغار واتتقول أن يقول الرجل كنت قرق يتزوجني ابنتك أكيب كما أما بندرا معه وأزوجك من كدمي أكي ابنتي بيئة وما بندرا معه أو زوجني ما أكي أختك بندرا معه وأزوجك من كدمي أكي أختي بندرا معه. وقال ابن عمر اسمك سيدنا عمر رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى بهذه الشغار في كريتكم وتتقول الشغار أن يزوج الرجل كل غرق أكتر ابنته بمكة على أن يزوجه في أكم كان كدي في أكم ابنته بمكة وليس بينهما صداق نارتني على كن ويد إن هيستني نوت أي نهارم. وحكم ياور إنه هذا النكاح قال دوغال أن يفسخ كويونغال بون قبل الدخول كدي برندede وإن وقع الدخول لاني ودنات دي سودو توزور كدي فسخ كويونغال بون منه فسخ منه كويونغال بون ما دام بدون صداق قال دايتني وما أعطي فيه كلا أوكا إمود لكل صداق kala tenge fala yufsakh hare bonnata وما أعطي كلا جonna في nder dewgal kala ko jonni e nder dewgal ngal li kullin goto kala waɓe sodakon tenge fala yufsa hare tenge bonnatake tenge on si woni ɓe lanni natudude suudu tabite kono dewgal ngal kañum bonnete. Salisan nikahul muhallal dewgal fi tun dagintinalngol gorko goo debbo on fi ɓay mo accitunomo jomba debbo on fi accita fi to e dagitano oya gorko dewgal harmo ngal o ɗum anto tallak konde jombata almar'atu sonnajo nde ko nde accitete almaratu sonnajo salasan cerle tati fataharumo o harma ala zawja e dow modi makko e bihi sabu cergal ngal li gawli taala subhanahu wa ta'ala fala tahillu lahu wa sonnajo ɗo dagitan takomo min mbaadu ɓaawo ngal cergal no hatta tunka zawjan ghayra fa yatazawwajuha jomba mo no akhara gorko goo asda fanunde an yuhillaha nde o daggintinta tun sonnajo li zawjiha fi modi makko al awwali arano on فهذا النكاح قال دewgal باطل ko mere le kawli ibn mas'ud la ana rasulullah ila Allah sallallahu alaihi wasallam hudi al muhallil wal muhallal lahu dagin do on e dagina na don be worbe di do kala be hudama wa hukmu hada nikah nyaawre ngal do dewgal an yufsaha ko ngal bonnete wala tahillu bi e kadi dagorta sabu maggal azawjatu be ngol liman talaga wonan be gorko accutono mo da salasan labitati haray kadi ngal dewgal don ko ngal bonne jungo gorko yombudo don ngal dewgal kadi dagintin taali gorko accutuɗo on laabi tati so hettitimo sabu ɗum ɗon aray o hettiti zina wa yasbutu tabitay kadi almaharu tenge kala tenge kadi ko son on li zawjati ko sonnajo jonna en wutet so yidama haray tenge on toujours ko tabito summa farde ko baynoma refti ɓe sendidire. Rabian nikahul muhrim desal harmo ngal wa huwa ɗum an yatazawaja arrajulu konde gorko jombata nikahul muhrim desal horminiɗo ngal kadi no harmi wawa ɗum an yatazawwaja arrajulu konde gorko jombata wawata kanko muhrimun himo hormirani bi hajjin hajju aw umratin ma umra o jomba qabla tahalluli ko adi o dagintinade minhuma e morde majji kanji ɗiɗi umra on ma hajju on kono noon kadi sonnajo horminiɗo on ɗon kadi jombatake ɗo yo dagintinade kono noon kadi gorko horminiɗo o wonata waliyu bimana o okkitirta sonnajo kadi ko adi o daggintinade
en ceerle tati fof ko bonɗe ko fasida wa hukmu hada nikahi e ñawre ngal ɗo dewgal albutulanu ko bongal thumma ida arada tazawuja biha lekki noon si tawi kanko gorko on faltama jombotugol o sonnajo jaddada aray koyo heƴintini haray debbo harmanama kono ngal dewgal ɗa kontintaki ngal ɗon ko bongal jaddada haray koyo heƴintini adduda ha humugol dewgal ngal baada inqida e hajji ɓawo gaynude hajji makko on kanko gorko ma kanko debbo o umratima gaynugol makko umra on o toro o okke sadaki waɗe le gawli sallallahu alaihi wasallam ma ko nedara la yankihul muhrimu wala yunkahu jombata horminiɗo o jombatake kadi siko debbo ay la yaaqidu agadata nikahin fiɓetaka finde dewgal lahu fi makko wala yaaqidu o fiɓata kadi li gayri tana makko ay la yankihul muhrim jombin horminiɗo jombata wala yunkahu o kitirta ay la yaaqidu o fiɓata agda nikahin fo humugol dewgal lahu fi makko wala yaaqidu o humata kadi e dewgal li gayri fi tana makko wannahay huna haɗore nden ɗo littarim ko fi harmingol fefe o ɗum moɓɓutagal botlan ko ñaaway ɗum bonugol dewgal ngal singal waɗa hamisan wiya ɗum ɗum annikahu ko desal ngal goɗɗo jombi goɗɗo fil iddati e nder edda foti ko edda cergal foti ko edda mayde wowa ɗum an yatazawaja rajulu ko nde gorko jombata almarata sonnajo almu'taddata eddiniɗo min talaqil immorde cergal aw wafatin ma mayde fof ko edda fa hada nikahu ngal ɗo cergal batunum ko mere wa hukmu ñawre maggal on an yufarriqa baynama ko nde ɓe sendidirte few le botlanil egdi sabu bonugol finde dewgal ngal o yasbutu hino tabitana noon lil marati sonnajo toujours a sadaqa tenge on sewni ɓe yidama balde in kana si laatike qad dakhala biha gomɗi qad khala biha gomɗi o weddodi e makko haray ɗum ɗo hino tabintinana sonnajo on ɓimana tenge on wa yahrumu hino harmi alayhi e makko an yatazawajaha nde o jombatamo bada en qida iddati ha ɓawa edda on timmude fi ugubatan lahu ka lettuwol mo ka ambargugol mo bimana haray nayo jommumande kadi jon noon mahinka en ley ahlul ilm jomiraɓe gande ɓen kañum hino fottani ala annahu wonde ko ne juusu lahu haray dey hino daganoma an yatazawajaha nde jombitatamo bada en qida iddati ha ɓawa edda on timmude woɓɓe goo jomiraɓe gande goo hino dagi ida kana si laatike lam yabuni feeñaali biha e makko lam yabuni biha ko ɗum woni lam yabuna biha o mahanoke e makko ko ɗum woni o yidano e makko balli fi iddete a nder edda makko on wa amma ida bana biha amma so mahudi e makko baldi fa inna malik wa ahmadu andu haray imam malik e imam ahmad rahimahullahu ta'ala yarani haray kamɓe ɓe yi annaha wonde o sonnaji ɗon taharumo alay haray harmi e makko tahariman mo abadan harmande furay haray kamɓe ko ɗum woni ko ɓe yi yirtoɗen ka darsu men dow o dalika ɗum noon li kawli taala ko sabu daalol allah wala ta'zimu wa taw hawju o godatandi kay humugol dewgal ngal hatta yablugal kitabu ajala sadisan nikahu jewgal waɗangal bila waliyin ko alɗa e waliyu musidɓe julɓe wawa ɗum an yatazawaja rajulu kone gorko jombata almarata sonnajo biduni idini waliyiha ko alda e ɗum e waliyu sonnajo o fa hada nikahu ngal ɗo dewgal batilun ko ɓeere li nukusani sabu ɗuytagol rukuni tugalal gotal minal arkani immorde tugale ɗen o wa ɗum alwaliyu ko waliyu o le kawli sallah sallam sabu makone laaɗo la nikaha dewgal wawata selude illa bi waliyin sona on nde waliyu foko mo ñawre nden an yufarraka ko nde sendidirte bayno makone maɓɓe wa yasbutula haray noon toujours hino tabitana sonnajo on alma hak tenge on in massage tawini kanko gorko on o memimo wa bada al istibra'i lahu ɓawo noon dandinagol e makko pottito e makko wa bada al istibra'i ɓawo noon dandinagol pottito few lahu no waɗanimo kanko gorko omo mardiru an yatazawajaha nde o jombitatamo be egeɗen saabu humugol dewgal goo wa sadaqin e tenge radiya si weltori waliyu ha waliyu makko mbidal kadu so tawini waliyu on hawranimo nde o okkata haɗa ene wawi jombutudemo saabi an nikahul kafirati yombugol kefero gayre alkitabiyati harawana alyahuda ma annasarajo li qawli taala wala tankihu wata o jombo almushrikati hatta yuminna fa yahrum no harmi ala almuslimi dow julɓe an yatazawaja nde o jombata kafiratan debbo kefero majusiyatan
مجوسيا كيجو كانت لاتي أو شيوعية كاكو شيوعيا كيجو أو وطنية كاكو سنميا كيجو بيدو فوق رواي بيجي باجار كما لا يحل ونوني دغان تاكفد المسلمة سنة جولو أن تتزوج عند أجنبة كافرا إجنغ غرق كافر مطلقا فري نون فتي كتابيا كو اليهود النصارى أو غير كتابي ما كو مجوس ما كو وثنية ما كو شيوعية دب جولو أكتاك مونا جولو أبدا غرق جولو نون جنبا اليهود جمع النصارى جكون جنبا تادي بي جي بتدي ده لقوله تعالى لا هن وناس لا بحل لهم دغني به ولا هناك مثل يحلون هن دغني به ومن أحكام نجاء نياوج هذه القضية دو نياوري ما يلي حلة تتريد اللي دو أولا إذا أسلم استيوني سلمي أحد الزوجين قوتو ورسن دي ببين دو الكافرين هرقو كافراب بطل ريبوني نكاهو ما دوغل ما بينغال فإن أسلم سلمي الثاني ديمو قبل إنقضاء العدة كأدي تمغل إدعو فهو ما رأي كان به على نكاههم الأول بيونا يدوغل ما بيرانانغال رأي كونتيني وإن أسلم استيوني نون سلمي بعد انقضاء العقد باو غسوغول إدعو فلا بد رفير على من إجدين إمرده همغل دوغل جديد كسال on fami stayoni yimbe jombindiri e kefeeru goɗɗo silmi o ya silmal haray dewgal ngal boni jonno e nder ko debbo jooɗi kon edda si woni heddetiɗo on kadi silmi dewgal ngal kontinte si woni goɗɗo e maɓɓe silmali ha edda gasi si ɓe jombindiray haray ko dewgal hesal ala ma dahaba ilayhi ko ɗum ɗo woni ko yaari e dow mum aljumhuru ɓurɓe ɗuɗude ɓe min ahlil ilm e jomiraɓe gande saniyan ida aslamati zawja si sonnaji on silmi qabla al bina'i ko adi biha ko adi o mahodede ko adi o yidede suudu fala shay'a laha haray hunde ala nama min al muhri immorde e tengen لأن الفرقة سبكير غانغال كانت غال إيوري منها يجونغ ماكو بمعنى كير غانغال كو يونغ ماكو فنغال إيوري وإن أسلم في سلمي نوك الزوج مودي فلها رايدون نوداني دبون نصف المهوري فكرة تنغو وإذا أسلمت stayoni o silmi بعد البناء بها باو ييدede balde فلها المهر توجور سي دبو ييدا ماري نوداني متنغ كاملا تيمي وحكم ارتداد أحد الزوجين نياوري نو مرتغول goto e partire sendirɓe ɓen ka hukumi islami ahadihima no way wona ñaawore silmugol kadi goɗɗo maɓɓe sawa an bi sawa in ko noon fatata salisan man aslama kala silmuɗo wata tawta hino e jungo makko actara ko ɓuri ɗuɗude min arba'ani siwatin sonnaɓe nayo goɗɗara mo jombunora ko yette bajo ila jowo ha yeeso o silmi kadi aslamna mawo ɓe fof kadi ɓeygol ɗin fof kadi silma e wondude e makko aw kunna ma ɓe laato kitabiyatin hara ko ɓe yahuda en nasara walaw lam yuslimna ɗon hay ɓe silmali haray ɓayno silli ka o jombaɓe iftara haray ko yusufu min hunna e maɓɓe arba'an nayo o faragal bawagi o accitaji tiɓɓe naawigol ɗum kadi ko atano e ɗimmon e tammon e nayaɓon ko ɓen ɗon o wondata e mum ila jooɓa ha yeston koye accite o suɓoto e maɓɓe ɓuran ɗum o ɓe wonda kala mo tawata on ɗon no jaasi weldemo seeɗa o accita liqali sallallahu alaihi wasallam sabma ko ne laado man aslama onan do silmunodo o tataw ashuru niswatin tay mo jombi sonnaɓe sappo ɓe maka ikhtar su min hunna e maɓɓe arba'an ɓe makano ƴetto mo addeɗa jombude on e hikkiɗo ɗon ha nayi accita sakkitaɓe jombede ɓe na noon ɓe makirno wakada ko waɗa noon man aslama kala kadi silmuɗo o tataw haɗa no jungo makko uhtani nene goto ɓe ɗiɗo ɗon kadi faraga min mako yo accute maɓɓe man sha kala mo yiɗi naawigol ko yo accutu mo sakkiti jombude on ma ko yo accutu e singajo ma ko yo accutu mawɗo on ittumani tawno la yahillu dagatako ka islam ak jammo hawtodirgol baynal uhtayni hakkunde bandiraɓe ɗiɗo ali qawli sallallahu alaihi wasallam sabu ma ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam li qawlihi ta'ala afan sabu dalol Allah wa antajma'u halana on kadi ende hawtodirton baynal uhtayni hakkunde ko ɗum woni bandiraɓe ɗiɗo famde ka wa qawlihi nabi e mako annabajo sallallahu alaihi wasallam liman aslama wonande on silmuɗo wata tawta ene jungo makko ley koyɗe makko uftani bandiraɓe ɗiɗo
nene ko to bidi don elaade ma tallik accut ayyato ma shi to kala mabbe moyduda accutu kon haray yewtere no way wasino taji do kono tawno dars meden o mutaj ki seeda aray en continuer saminan jeetata bonɗo nikahul muharramat joni ko dewle harmuɗe ɗe ɗa ko dewle bonɗe yewtuɗen dewgal ngal waɗi kono ko bongal ngal kontintake ɗeɗe feƴƴuɗen to noon joni ko dewle harmuɗe ɗen alif al muharramatu hara ko ɗen yewtude fi ceerde dewle harmuɗe tahriman mu abadan harmande furay se gayni ɗum arano yen noon kadi harmande ha e saaɗi o wala المحرمات حرم بين بالنصب كدمه وهن كون بين الأم كونين ما حرم ما فري والجدة باتي مطلقا فري بدون حرم ما فري باتي نينه كابكنينه باتي كبابا فو ومهما على تنوني ولو بتوي والبنت ابيت ما دبو وبنتها ابيت ومهما نزلت نوني ولو جيبوري نوني تاني جاتي سنتي نوبل حرمي وبنت الابن ابيت ɓiɗɗo ma gorko ko bintu ha e ɓiɗɗo on ɗon kadi mahama nazalat noon woni jippori wal ukhtu e bandirawo ma mutlaqan furay ko nene goto kako nene goto baba goto kako baba goto tum wa bintu ha e ɓiɗɗo on ɗon on wa banatu ibniha e ɓiɓɓe on ɗon gorko kadi mahama nazalna noni wono ɓen ɗon kadi jippori wal ammata e yaya mutlaqan furay wama foti ko miñam baba ma foti ko koto baba e ko singa baba foti ko jaaja baba wa mahama alat e noon wono towiri wal khalatu e nene to soko al mutlaqan furay foti ko nene to soko foti ko nene mawɗo wa mahama alat noon wono towiri wa bintul akh e ɓiɗɗo musidɗo ma nene goto ma mutlaqan furay wa bintu ibnihi e ɓiɗɗo on wa bintu ibnatihi e ɓiɗɗo on mahama nazalat noon wono jippori wa dalka dalil ɗum ɗo li qawlillahi taala ko sabutaɗon allah hurrimat hino harmi alaykum e dow ummatukum neniraɓe monɓe wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ɓeɗo fof no harmani on nde jommoto saniyan ɗin mum ɗum al muharramatu ko harmirɓe bil maswaharati saabu esodirgol saabu esirayagal ka ko harmoɓe furay wonna kon ɓen zawjatul abi ko ɓeygu baba ma on ɗon kadi harmi wa zawjatul jaddi e ɓeygu mama soro ma mahama ala noon mama ma towiri kawli ta'ala wala tanki wato jombo ma naka ha ɓen ɓe yombi aba'ukum minan nisa'i wa ummu zawjati e nene ɓeygu ma wa jaddatu e pate makko mama ala noon wono tori wa bintu zawjati e ɓiɗɗo ɓeygu ma ida dakhala sa naatidi e suudu bil ummi e nene makko haray on ɓiɗɗo makko ɗon harmanima wa kada ko wana noon kadi bintu zawjati e ko ɗum woni ɓiɗɗo ɓeygu ma aw bintu ibniha ma ɓiɗɗo on e kawli ta'ala wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa zawjatul ibni e ɓeygu ɓiɗɗo ma aw ibnil ibni ma ɓeygu tanirawo ma le kawli ta'ala wa halailu abinaikum alladina min aslabikum salisan almuharramatu harmirɓe ɓen birrada'a kam moyna hara ko harmande furay wonna ɓen kadi jami'u dendanangal man harramna ɓen harmuɓe minan nasabi ka damɓe min al ummahati immorde neniraɓe wal banati e ɓiɓɓe wal akhawati e bandiraɓe wal amati e yayiraɓe wal khalati e neniraɓe to soko e mawɗo banati al akhi e ɓiɓɓe nene goto banati lukhti e ɓiɓɓe bandira ɓeɗo fof kadi no harmi ka moyna lillahi sallallahu alaihi wasallam yahrumu no harmina birrida'i sabu moynan ɗan kama yahrumu no harmirta minan nasabi damɓe ɗen salisantata warrada'a moynan ɗan almuharramu harminay ɗan no explica ma kana ko ɗan moynan laatiɗan donal hawlayni ko adi bobo on timminde duuɓi ɗiɗi si woni bobo timmini duuɓi ɗiɗi ko debbo moyninima ɓaawa ton aray ɗum ɗon kontatake moynan sabu islam ko duuɓi ɗiɗi yetti moynan wata haqqaqa haray tabi tawi ma a wonnude makko husulu labanin heɓagol kosan haqiqatan haqiqa yanke jam ila jawfi radi'i faade ko yahata ka reedu moynuɗo on mimma yutabar konkono gaske irda an moyninande e kawli sa sallam la tohoɗam harminta almaswat walmaswatani poɗande wotere e poɗande ɗiɗi harminta kadi moynan ko timmina e ko woni kadi sengo dow duuɓi ɗiɗi li anna almuswata saabu poɗande shay'un
ko hunde tafitul seeɗaare qad la yasulu gom ɗi no ronka hewtude ma'ahu wondude ɗum labbanum kosan fus ilal jawmi faade ka redude illati sabu fanɗugol muɗum ngol tan mbi ha tan findinale seeɗano ɗo zawjul murdi'a ko ɗum woni moodi sonnajo moynino o yutabar ko tasketeɗo aban babajo li radi wonande bobonaɗo moynede ɗon hay so tawina kanko heɓimo fa awladu ɓiɓɓe makko ɓen min gayril murdi'i hara wona ɓe o moynini ɓen ihwatul lahu ɓeɗo ko nene gotoɓe makko o yarma alay aleno harme makko ummahatu abihi neniraɓe baba makko ɓen wa khawati e nene gotoɓe makko ɓe ammati e yayiraɓe makko ɓen wa khalati e nene goto toso e neniraɓe makko mawɗo to soko kafilan no fotiri no yerori kama anna al murdi'a hono woni ni kadi moyninte ɗon ko jami'u awladi ha dendanangal ɓiɓɓe makko ɓen min ayi zawjin immorde kala ɓeyngu kadi hum ɓen ɗo fo ihwatum ɓe woni nene gotoɓe lirradi moyninteɗo wa dalika ɗum li qawli sallah sallam ko sabu mako nelaɗo idani yanan duminano li aflaha wonande aflaha akhi abi Uaysh musidɗo abi Uaysh o fa innahu on ammuka on ko bappa ma noon ko yo nato wa kanat laati imratu ɓeygo makko kad ardaat moynini Aishata nene Aisha radiallahu anha fa athbata al hadis on tabintini al umumata no huɓiti imna radaa immorde moynanɗa fa etuba'uha o jokkintini ɗan idan on tuma kullu ma dukira ɓendanangal ko yantaɗo o ko toɓɓere e ɗimmere nden ko ɗum woni saniyan ihwatul radi nene goto ɓen ka moyna wa khawatuhu e bandira e makko ɓen la yahrumu alayhim haray harmata e dow maɓɓe aduna hay goto mimman harma immoɓe ɓen harmoɓe allah radi ka moyna lennam sabu ɓen ɗo lam yarda'u ɓe moynali mislahu sifa makko on faami ɗum mana bengotoɓe worɓe e rewɓe haray ɓen ɗon harmanta on tigi par ce que ɓen ɗon moynano sina yumma maɓɓe masalan fay baw hino dagani lil akhi bengo ton an yatazawaja nde o jombata man arba'at akhahu ɓen ɓe nene goto makko moynini aw ummaha ma yumma makko aw ibnataha ma ɓiɗɗo makko aw abuwahu ma ben makko aw ibnahu ma ɓiɗɗo makko kama e bahu wono dagorani lil ukhti bandira on an tatazawaja nde o jombete sahiballamen e jonko san alladi ɗan rada moynaɗa min immorde makko ɗan muyni min immorde mum akuha nene goto makko gorko kam muynina kanko mo ay jombede ɗon aw ukhtuha ma bandira makko go aw abahu ma ben makko aw ibnahu ma ɓiɓɓe makko masalan misal salisan halto tabar tan sino taske considéré zawjatul ibni ɓeygu ɓiɗɗo min rada immorde e muynan ka zawjatul ibni wano ɓeygu ɓiɗɗo mina sulbi ka ceece fa taharum hara ɗum harmay al jumhur jomiraɓe gande ɗuɓɓe ɓen no yaari ala itibari ha e dow taskagol ɗum ka halilatil ibni e on wo haray hino waywa ɓeygu ɓiɗɗo on tigi waman ra'a kala yiɗo noon ayda dalika ko hina ɗum ihtajja haray ko dallinori bi anna halilatal ibni wonde daganiɗo ɓiɗɗo ma on ɗum ɓeygu ɓiɗɗo on harramatun ko harmirɗo bil masaharati sabu isira yaga warada muynan ɗan noon la yuharrimu ɗan harminta illa ma yuharrimu nasabu sowona ko damɓe ɗen harminta faqat pet rabia mayabunno almulaana huɗidirgol yahrumu hino harma abadan furay allah rajuli e dow gorko e an yatazawaja nde jombata imratahu ɓeygu makko allati on la'anaha mo huɗidiri e muɗum no harmani gorko furay nde o jombata sonnajo makko mo dari o huɗidiri e muɗum haray ɓen ɗon ɓe harmi abadan ko cergal mo abadan li kawli sallah sallam sabu mako nelaɗo almutala'inani huɗidiri ɓe ɗiɗo ɓay tum ɓe feppale ha ɓe huɗidiri ida tafarraga si ɓe seedi de laajete ma ane ɓen ɗon hawtodirta abadan pooma ɓen ɗon jombidirta aduna hande kadara dar so juuti seeɗa ɓuri ɗiya wowɗe ko noon haray ko darorde nde wonɗen ɗaɓɓude haray yimɓe ɓe rewtoɗen ɗum ɗo kadi musidɓe julɓe so faami ɗum ɗo kadi ndaren no feƴƴiranen ko ɗum ni darsu 6 wallahu a'la wa a'lam